Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanriu da re. Asai February tarik 25 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, February tarik 24. Assam Rifle rui February tarik 22 nungc lauthuan zaihmei ganv khou Kukimei nummei phuam Suspension of Operation Agreement bangc khou bammei rihmei nunc ta nduang suan tat bammei ta Senapati District Students Association rui sauriu kanmei khou pian makmei ndauh kan the. SDSA theilayna paramilitary force nunc rui tribe akhat ta laipuanna Nagamei rui lungmei bam khou nduang suan tat bammei thiak ta nuh ni makmei ndauh e. Kumna mi tuang lam khou Assam Rifle rui sa nthan padat khang demand sw kan the. SDSA office khou press conference bam kanmei khou Association's President Saloni Tony rui Assam Rifle personnel nunc rui United People's Front cadres asak ta escort sw tat bammei ta ariu the twna sa kan e. Assam Rifle rui Kuki militants group ta nkapna nduang suan tat bammei thiak hei kalungc khou Kukimei nunc le nunamei nai lana de twna sa kan e. Assam Rifle ta pian makmei ndauhna Senapati khou lungc bammei guay rui chuzaenghna bammei ta sw katuak khang sw bam lana chu. Manipur khou latlu naina bammei lungc khou Assam Rifle Director General rui Kuki militants leaders tuang kapi nunc ta pary ra khang sw bammei thiak hei lungh gay khang nai e twna sa kan e. Mi ta khou SDSA rui paramilitary force nunc ta neutral khou bamlou khang zaenghuay kan e. Kumna Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang armed faction akhatna ta sini liang makna peace process hei katumna tatkeilou khang ni zaenghuay kan e. Imphal, February tarik 24. Manipur khou Congress na rui kalung makmei khatni chuzaenghmei government phungc guang ngam puni twna former CM O Ibobi Singh rui February tarik 24 khou sa kan the. Ibobi Singh rui asai Konthoujam, Imphal West District khou meeting tatkeina BJP khatni katuang allies nunc rui member 60 assembly naimei lungc khou 50 MLAs mbu nai bam sini Manipur khou chuzaenghmei tiilou ngam mak kan e twna sa kan e. Congress na rui Manipur khou chuzaenghmei phungc guang ngam puni, kummei zaeng rui Congress ti hei titan thau khang kage nai the. Congress rui government form swmei ganv khou na rui Manipur khou chuzaenghmei tei guang dat ngam khang di the twna sa kan e. BJP khatni katuang allies rui MLA 50 mbu nai bam mi tiki BJP rui Manipur khou chuzaenghmei khatni mansei guay khang neihlamei tei tiilou ngam makna bam e. Mbuna Narendra Modi led government BJP rui centre khou ni zayna bam tuang e. Central government rui Manipur tuang latlu ta rey reyna zauna bam e twna sa kan e. N Biren Singh CM bam khou rui resign sw kan sini absolute majority swmei zaeng rui BJP government kasiamh dat nuh bam di e tiki asai nganvna government kasiamh dat ngam makna bammei hei aniu khang constitution rui tiiloumei rights ta ni bin bam tuang e twna sa kan e. Kandih kapwm rui India hei democratic system khou lungc bam e twna thayna bam e tiki kaling khou swna thu kiu rap mak bam the twna sa kan e. Imphal, February tarik 25. Manipur BJP MLA nunc rui Chief Minister phungc dat nimei consensus leader phupat ngam makna bammei hei rui Manipur government kathanc kasiamh dat nimei hei kaganv la ni kum bam the. Manipur BJP legislators nunc rui Monday nungc special meeting tatkei khang swloumei tei mansei ntangna guanglak nimei lwn nai bammei khou cancel sw dat kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Chief Minister N Biren Singh rui February tarik 9 nungc resign sw kanmei tang February tarik 13 nungc tei rui Manipur khou President's Rule louna State Assembly hei suspended animation khou lou bam tuang e. BJP MLA nunc kak khou khat khat ta nuna makmei nai bammei hei rui state ta zay nimei leaders kathanc hei phutow ngam makna bam the. 60 member Manipur Legislative Assembly lungc khou hei BJP rui 35 legislators nai bam e. BJP Joint Conveners Kh Ibomcha khatni Kongkham Robindro kanei rui BJP legislators guay special meeting MLA Sapam Kunjakeswar kai Tera Bazar khou Monday nungc tei tatkei khang notice tiipatlou kan tuang e. Tiki mi tuang meeting tei MLA gaymei state pang bammei zaeng khatni gaanvsaekc rui medical ground le guang khang chamakmei lam azuh tithay guang kanmei khou meeting tei kaganv kaklou makna zay kasuan dat the twna tithaylou kan e. India tuang constitution theilayna government hei state khou law and order situation hei gay guang dat khou rui kasiamh dat ni tuang e. Manipur tuang law and order situation hei gaymeina guang dat bam the tiki government kathanc kasiamh nimei thu kaganv asak la bam nuh e twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Imphal, February tarik 24. National Investigation Agency probe rui tithay kanmei theilayna September kum 2024 khou Koutrox khatni Kadangband khou drone sinswna ntaimei kai nunc ta attack sw kanmei tei Delhi khatni Haryana khou naimei Mayank Sharma khatni Rohtak based Bikram Chowdhury khou rui liu kan tuang e twna sa kan e. NIA tuang report khou NIA tuang report khou Gamngai Nammei Keikholen Kipgen twmeipu rui drone bombs tei liu kan tuang e. Kamei rui drones accessories khatni batteries tei syan asak ti khatni online khou rui asak twna liu kan tuang e twna sa kan e. Ningtowlou nuh e, mi tuang case hei September tarik 20 khou tei NIA rui sin kahouhna investigation hei tatkei kahouh kan tuang e. Kuki militants khang e twna lwmsimei rui Koutreks Kadangband khatni Senjam Chirang khou September tarik 1 nungc tei drone bomb attack sw kan tuang e. NIA report hei layna drone khatni batteries tei Laikangbam Albert Singh rui ni Sharma and Chowdhury khou rui liumuai kan e twna sa kan e. Drone attack khou tei rui tingkum 31meipui Ngangbam Surbala Devi thei kan tuang e, kumna tingkum 6mei kana ni kabiu kan tuang e. Localmei rui sa kanmei theilayna drone tei khwang khat daw sam kanmei tang mpat kei kan tuang e, kumna drone khou rui bomb rikdei daw mpat kei kan tuang e twna sa kan e. Mi hei Manipur tuang history khou drone khou rui bomb mpat rey liangmei e. Imphal, February tarik 24. Manipur government rui alau tingkum 15 namei ta swluaimei khou kazauhmei ganv nei ta wanted kau pat kan the. Manipur Police reports hei layna Sagolmang, Imphal East District khou lungc bammei ganv nei Huining Subam Yamlingba alias Poireng Nganba, katingkum 31, son of H Ibo Halbi, khatni Thangjam Thoungamba Meitei, katingkum 26, son of Th Sunil Meitei, kanei rui class 7 khou ku bammei nchamna Laishram Malem Nganba, katingkum 15 ta February tarik 10 khou tei kakaidang khou swluailou kan tuang e twna sa kan e. Kumna kanei ta wanted kau pat kan the twna sa kan e. Police tuang cham theilayna thowkumhmei charai khatni kaikhunhmei rui mi kakhuay naimei ganv nei khang bammei bam tiilou bam tuang nai e thei kaniw ruc khou law theilayna dandi tii puni twna sa kan e. Mbuna police rui kanei ta police khou guangna surrender sw khang tithay kan e. Police report theilayna alau ta swluaimei ganv nei ta thay pat kanmei tei kanei rui Laishram Malem Nganba ta swluai khou sinsw kanmei car ta mphang khou rui e twna sa kan e. Mi tei United National Liberation Front pambai rui kanei tuang details tei tiipat kan tuang e twna sa kan e. Mi ta khou Huining Subam Yumlingba alias Poireng Nganba tei UNLF-P khou rui alay ganv pat kanmeipu e twna sa kan e. UNLF-P rui alau ta swluaimei khou kazauhmei ganv thumh zanc tiipat kan tuang e tiki police rui thu ganv neina zanc wanted khou tiipat kan tuang e. Moirang Kampu, Imphal East District khou lungc bammei Laishram Malem Nganba ta bansin sinmei ganv padeih rui February tarik 10 nungc tei kakaidang khou guang kap luailou kan tuang e, kumna Imphal khou protest ni ranvna tatkei kan tuang e. Police rui kakhuay naimei nunc ta nim puni the twna lwmnuhmei lat salou kanmei tang Joint Action Committee rui Malem Nganba pumc tei JNIMS tuang mortuary khou guang la kan tuang e twna sa kan e. Kage naimei cham tithaymei, gas cham. Asai February tarik 25 kum 2025 khou tarik 6 January kum 2025 khou rui gas booking swloumei serial number 20353 khou rui serial number 25992 nganv khang nzan puni, kaman rui 954.50. Napsam nzan puni e. Duithaluang tuang napsam asai February tarik 25, Lauthuan khwang 10 khou rui khwang 3 lungc khou nzan puni, card holders guay rui kaganv chana guang laalou khang tithay pi tuang e. By Rationing Agent, Tamenglong Tingnai Luan, Nanubu tarik 25 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 26 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.